السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Avan nou koumanse, ser frer, kouma alhamdulillah, nou deza rapel noumem lor la, lafason ki Allah subhanahu wa ta'ala fer so din vinn fasil, se ki li ansegn nou bann kiksoz ki, par exanp, ki interdi. Par exanp, bann kiksoz ki nou pa gagn drwa. Par exanp, bann kiksoz ki amenn enn kasir. Allah subhanahu wa ta'ala, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa ki ansegn nou dan Lislam. Enn fwa ki ou'nn konn sa bann kiksoz la, ot ki sa, ou'nn fini kone tout est permisib. Par exanp, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir nou finn fer haram bann jeux du hasard. Se kwa jeux du hasard? Se bann zwe ki zwe lor lasans, pa lor zefor, ki ena kas. Vedir mo met tigit, mo gagn boukou. Kan mo'nn konpran definision la, enn zwe ki pena sa bann kiksoz la, ou pa poz kestion, be, mo gagn drwa zwe enn match avek mo kouzin, mo gagn drwa fer enn lekip, mo zwe avek sa lot lekip la, be ou pena poz sa kestion la, lerla. Parski ou'nn fini kone ou mem pe zwe, pena kas ki ena ladan, sa ki gagne, li pou gagn kado, me selman personn pa bizin met kas sa. Enn dimoun, enn tiers personn anvi donn zot enn kado. Me li gagn drwa. Kouma ou'nn konn ki zwe ki pa gagn drwa, lezot zwe ou'nn kone gagn drwa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kan dir nou, pa zwe avek bann zwe ki ena de, de. Kone de? Sa ki ena ti kib ki ena enn, de, trwa, kat, sink, sis lor la, la, la. Dir nou pa zwe bann zwe ki bizin servi sa. Parski li zwe lor lasans la, wi, non? Zwe lor lasans. Donk, de la, nou fini konpran nou lido, nou serpan, nou zwe Monopoly, wi, dan lepase, nou pa ti kone. Bien, kikenn, mo kapav zwe karom. Si to trouv li pa parmi bann zwe ki interdi, donk li permet, wi, non? Dan din fini montre nou bann kiksoz ki amenn bann kasir. Enn fwa ki par lord Allah to'nn konn li, to pa poz kestion eski sa li kase. Par exanp, nou pran li konsernan nika. Enn dimoun fer nika, ki kiksoz ki kas enn nika? Ena zis kat kiksoz ki kas enn nika. Swa misie la pronons talak, swa ladam demann so khoul, sa ki nou dir khoula, e misie la aksepte li, swa dan enn leta islamik, le ziz pronons faskhun nika, vedir li anil nika la, anilasion nika, ou katriem, enn ant le de mor. Zis sa kat kiksoz la ki kas enn nika dan din islam. Ki kalite bate misie la gagne? Ki kalite bate madam la gagne? Nika la pa'nn kase. Li pa donn li manze. Depi zot marye, inn gagn zanfan, li al travay, sipa kot sa, zame li avoy kas. Pandan 6 mwa, li pa gagn relasion. Sa la pa kas enn nika. Me kouma ou kapav dir sa? Parski ena zis kat kiksoz kas enn nika. Bann leres la, wi, li pe gagn pese. Parski li pa pe respekte drwa dan maryaz. Me ou pa pou kapav dir nika la inn kase selman. Sa bann kiksoz ki inn fini definir, kler, nou pa pou kapav sanz lalwa la, frer. Ki bann kiksoz ki interdi, inn fini mete dan din. Lexanp, interdiksion, kan ou get konsernan sapit komers, ou pa gagn drwa vann bann kiksoz ki ena foto. Ou pa gagn drwa vann idol. Ou pa gagn drwa. Letan ou fini konn sa set kiksoz ki pa gagn drwa vande la, ou vini, mo gagn drwa vann jogging? Be kouma to'nn fini konn sa set kiksoz ki pa gagn drwa vande la, to poz tomem lakestion, eski li form parti ladan? Si to'nn gagn larepons non, eski to bizin repoz kestion? Se pou sa, a sak fwa ki nou aprann bann aksion konsernan ibada, nou aprann ki bann kiksoz ki kas li. Kouma, inshallah, dan kelke minit, li pou avek nou la, nou pran zis de premie. Answit, kan mo'nn konplet li apre Isha, ariv ninport kwa. Mo poz kestion, eski li form parti dan mo lalis sa ki mo'nn aprann par lord Allah? Si li pa ladan, mo war zot pa'nn kase. Me pa vedir ki laksion Zot pe deranz mwa. Pa vedir ki laksion li permet. Enn dimoun demin, li'nn fer so wozou, li'nn fer so wozou, apre li'nn get enn kiksoz ki haram. Ayo, ki to gete, to wozou inn kase. Ou pe koz lalwa din la. Mo pa kapav dir so wozou inn kase la, kan li'nn get enn kiksoz haram. Pa vedir ki selman li'nn gagn, li pa gagn pese kan li'nn gete. Li'nn gagn pese li, me selman lakoz sa so wozou kase. Wozou kase se enn. Li'nn get enn kiksoz haram, se enn lot kiksoz. Pa melanz li, frer. Pa melanz li. Kone kifer, avan nou koumanse, kifer mo'nn koumanse par enn explikasion dan sa fason la? Alhamdulillah, ou pou konpran ou, me selman parfwa ena bann sarlatan dan din, zot anbet bann dimoun. Mo'nn sit sa parski nou dan sa linterval la, linterval Hajj. Mo rapel enn fwa, enn organizater Hajj, si li tande, li pou kone li sa. Inn ariv 11 er diswar, lanwit de 11 Zulhijja. Li dir bann dimoun dan so group, selwi ki pankor fer tawaf ifada, so nika kase. Frer, ou get sa deboulman ki arive dan latant la, sa. Kouma nou dir dan langaz, vie, vie gran dimoun, vie, vie kala kalou, pe kit Mina, pe al Makka, zis pou zot terminn zot tawaf, pou zot nika pa kase. Get kan ou bat avek enn ignoran. Ki nika vinn fer avek tawaf? Me selman bann la bizin li fer li konfians pou inn al ar li. Be letan li dir enn parol parey. Kan tandis ki si par lord Allah, letan ou'nn kone, demin li vinn avek ou, li dir ou mem, ou pa'nn res Muzdalifa, ou nika kase, ou ki dir ou riye. Parski mo nika ki vinn fer dan Muzdalifa li. Donk, de la, ser frer, ser frer, nou koumanse, premie kiksoz ki kas nou wozou, se tou kiksoz ki sorti dan nou parti prive. Pa get lemo, sipa so lakoz li an franse, orifis. Orifis, se tou bann kiksoz ki a linteryer ena, li donn akse a lexteryer. Sa apel sa enn orifis. Par exanp, enn laport, se enn orifis. Parski nou andan, li fer nou gagn akse andeor. Par exanp, enn pwi, se enn orifis. Li ena delo sou later, li gagn fer li sorti pou vinn lor later. Sa apel sa enn orifis. Me selman la, kan nou pe koze, nou pe koz lor imin. Donk, kan nou pe dir so orifis, se kwa? Se so parti prive. Kelkeswa pou enn misie oubien pou enn madam, kelkeswa parti prive, ki li swa devan oubien aryer. Ninport ki kiksoz ki sorti ladan, li kas wozou. De la, kouma nou fini lir, ki li swa lirinn, ki li swa so ekskreman, ki li swa gaz, li anil wozou. Kouma nou konn sa? Sorry. E get alafin, ena mem bann savan dir, kone parfwa arive enn dimoun malad, a linteryer so pos aryer, li gagn emoroid. Emoroid kase. Sa disan ki sorti la la. Li pa bizin pas dan sa pasaz la la, so wozou kase. Vedir, get dan din kouma li vini la. Zis fer nou kone tou sa ki sort dan sa de parti la. Pa bizin to koumans detay li, sipa ki ete. Non, li'nn sort dan sa de parti la, dan sa lekor la, wi, to wozou inn kase alor. E la nou dir bien, nou ankor lor wazou la, nou pa pe koz ghusl ditou. Kouma nou kone? Enn ayat Quran ki trouv dan Soura Al-Maida, ayat 6, Allah subhanahu wa ta'ala, kan pe koz konsernan wazou mem. E ladan enn bout li dir, "Aw jaa ahadun minkum minal gha'it." E si inn arive enn parmi zot, zot finn fer zot bezwin natirel. Bezwin natirel, ki li swa irinn oubien exkreman. Ki li swa al pipi oubien tata, lede apel sa bezwin natirel. Lede, si to'nn fer li, li trouv dan ayat ki pe koz lor wazou, donk to wazou pou kase. Hadith Abu Hurairah radiyallahu anhu, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e sa hadith la, swiv li bien, ser frer, parski li amenn ankor explikasion. Li dir, Allah subhanahu wa ta'ala pa aksepte namaz enn ant zot kan li'nn fer ahdath, se le pluriel de hadath, ziska ki li fer so wazou. Abu Hurairah radiyallahu anhu pe dir sa. Ok. Enn personn depi Hadramaut. Hadramaut, se enn landrwa ki trouv dan Yemen. Vedir enn dimoun ki pa ti la kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir sa. Deziem, kan dir nou enn personn depi Hadramaut, vedir li enn dimoun ki pa ti la dan lepok Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Vedir li pa enn sahaba. De trwaziem, nou al konpran ki Abu Hurairah radiyallahu anhu pe koze kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fini kit dunya. Get parfwa enn mo, enn fraz dan enn hadith, kouma donn nou boukou linformasion. Lefe ki li sit Hadramaut, vedir se enn landrwa ki trouv dan Yemen. Li lwin avek Madina. Li dan lesid. Lefe ki li sit Hadramaut, vedir sa kestion la finn vinn avek Abu Hurairah radiyallahu anhu, donk se pa enn sahaba ki pe koze la. E lefe ki li pe poz sa kestion la, vedir se kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam fini kit dunya. Sinon, sa li ti bizin poz so kestion direk. Li ti pou al dimann Leprofet mem, oubien li ti pou dir Abu Hurairah, li kapav konfirm avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, "O Abu Hurairah, ki ete sa ahdath?" Abu Hurairah radiyallahu anhu dir li. Sa plis lanfaz ankor pou montre nou ki sa explikasion la vinn depi sahaba la. Li dir li, "Fus'atun aw durat." Ki ete sa? Kouma Sheikh Uthaymin rahimahullah li explik nou, li dir nou se enn gaz ki sorti dan lekor enn misie, enn madam, vedir dan lekor enn dimoun, san ki li fer tapaz. Nou kone kan nou pas gaz, pena nanye tabou ladan. Swa parfwa ou tann enn son, swa ou pa tann enn son. Donk, le son pa vedir nanye. Kan ou kone ou'nn pas gaz, ou wazou kase. Donk, fodre pa enn dimoun konsernan gaz, li kont lor de kiksoz. Swa fodre li fer son, swa fodre li fer loder. Mem si li pa'nn fer loder, li'nn fer son, to wazou kase. Mem to pa'nn tann son e li fer loder, to wazou kase. Nou rezim letou dan hadith ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam gagn lakestion. Ya Rasoulallah, parfwa mo panse mo'nn pas ler, eski mo wazou kase? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam reponn sa sahaba la, dir li, osi lontan ki to pa tann nanye e to pa gagn okenn loder, to kontign to namaz. Osi lontan ki to pa tann nanye ou to pa gagn okenn loder, to kontign to namaz. Sa hadith la ki montre nou, bizin enn ant sa de la, si ena toulede, wazou inn kase, me enn ant sa de la ki to wazou inn kase. Swa to'nn tann enn son, malgre pena loder, swa ena loder, malgre pena son. To wazou inn kase. Isi, de la nou al konpran ki mem pas gaz, explikasion la li vini, nou al konpran ki mem pas gaz, li enn kiksoz ki kas wazou. Li enn kiksoz ki kas wazou. Donk, kan nou pe dir tou kiksoz ki sot dan parti prive, ki li swa pou enn misie, pou enn madam, ki li swa devan oubien alaryer, ziska mem enn dimoun li pas gaz, so wazou li kase. Rant ansam sa ki nou ti gete, alhamdulillah, kan nou ti fer inpirte. Se al-madi avek al-wadi. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, mazinn kan nou ti fer li par lord Allah, se sa nou pa dir gout, kelke gout delo ki sorti dan lekor enn misie oubien mem enn madam, enn la, kan li pans bann zafer sexiel, e deziem la, se parfwa kan li fer bann gro zefor. Madi ek wadi pa kas ghusl, li kas wazou. Kanta mani, sperm, sa li kas ghusl. E sa li vinn avek nou pli devan, inshallah. Donk, nou, sa ki nou bizin kone, sirtou bann zenn, si inn arive ou'nn pans ninport kwa, letan ou'nn al twalet, ou'nn trouv enn ti lakol blan inn sorti depi ou lekor, ou lav sa bout kot inn gagn sa la dan ou underwear, ou lav ou parti prive, ou pena pou refer ghusl, ou zis fer wazou. Kone ou wazou inn kase. Kone ou enn ti garson. Pa ou dir, ayo, non, non. Pena non la. Ou namaz pli inportan ki sa ki'nn ariv ou la la. Donk, ou bizin konn sa. Arive, se pa ou'nn panse, ou'nn gete ninport kwa, sa, an tou ka la, sa. Me kan inn ariv ou sa feeling la, sa sansasion la, letan ou'nn avan namaz, ou'nn get, ou'nn al twalet, ou'nn get ou linz, ou'nn trouv ena enn ti tras, ou grat sa bout la, ou lav li, ou met delo ladan, zis lor sa bout la. Pa bizin al sanz linz konpletman, ni underwear la konplet. Zis sa bout la, ki li swa pou garson oubien pou tifi, sa, ki li swa pou garson, pou tifi. Answit, ou lav ou parti prive e ou fer wazou. Donk, si ou ti ena wazou, ou wazou kase. Si sa avek ou, ou pa pou kapav fer wazou la. Ou oblize netway ou depi sa wazou la. Sa se kwa? Se madi avek wadi. E konsernan mani, sperm, sa kan nou fer ghusl, inshallah, nou get li. E dernie sa ki nou pran pou aster la, frer, inshallah, apre Isha nou kontigne, se, nou dir bien somey profon. Somey profon. Kifer fer diferans, nou pou trouv li la. Li bon nou kone, premie, se somey profon, li kas wazou enn dimoun. Kouma nou fer diferans, nou kouma nou dir kas kou, oubien inn dormi. Dan langaz kreol, nou servi li koumsa. Enn somey, se kwa? Se kan enn dimoun, ena dimoun, frer, mem ou vini, ou tap laport, ou bouz li isi, zis pou pa dir li mor. Ena dimoun dormi koumsa. Ena dimoun, zis ou fer enn klakman de dwa, so somey kase. Dan somey, li pa pe kone ki pe pase alantour de li. Ou pe koze, ou bizin os lavwa pou so somey kase, donk sa apel sa somey. Me selman ena enn deziem ki parfwa ariv nou, ou'nn flay enn tigit ou, ou tann enn kikenn inn terni la. Me selman mo pe kapav reazir. Sirtou ek lafatig ariv ou sa. Mo'nn asize dan masjid, mo'nn asize lor sez, mo pe ekoute, mo tann li pe koze la. E mo'nn tann li, me selman li pe flay tigit tigit li. Li pa'nn bwar nanye, li pa'nn fim nanye la. Lafatig enn zourne lor li, li'nn travay, me selman li pe anvi ekoute. Sa so zefor de so par, me dan sa moman la, on dire sa somey la koumans pran li. E ou kone ki pli pa bon la, kan rant lakaz, somey la pa la selman. Kouma ou mont lor lili, somey la pa la selman. Sa mem somey, on dire, to ti pe asize, sa kalite li pe vini la, oubien dan travay, sa kalite li pe, ou dir la, kouma mo rant lakaz, enn sel zete la. Mo ti ale. Lor sime, li ale, ti vey li. Retournons. Somey, se sa. Deziem la, se kan ariv sa moman kot ou pe tande ou, ena enn tap ek led, mo, eski li'nn pase la? Me selman mo pe anvi dir ki, mo koumans perdi kontrol lor la. Sa deziem la, li pa kas wazou li, frer. Kouma nou konn sa? Nou terminn lor sa hadith la. Hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li dir, kan enn parmi zot, li pe gagn sa somnambul la. On dire sa kas kou la pe pran li dan so namaz. Li dir, ki li al dormi ziska so somey ale. Ki li al dormi ziska so somey ale. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam explike, li dir, parski kapav dan plas li pe dir astaghfirullah, li pe demann Allah pardon, li pe demann dwa kont limem. Me kot prev la ete dan sa hadith la? Lefe ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li al dormi, ti le moman pou dir li to namaz inn fini kase. Ti le moman pou li dir li sa la. Kone kifer li inportan konn sa, frer? Parfwa kan nou fer tarawi, ah wi, bizin al dormi. Sa Allahu Akbar la ki fer nou revini. Parfwa nou dan sizda, sirtou si imam pe fer long sizda dan qiyamul layl, avek lafatig lor setiem nwit Ramadan, dernie lanwit, nou fini ale la nou. Kan li dir Allahu Akbar, nou koumans releve. Me eski mo wazou inn kase la? Non, to wazou pa'nn kase. Parski sa ti anvole ki to'nn anvole la, e to pe tann de lwin ki pe pase, sa li pa kas to wazou, bazan lor sa hadith la, me se sa somey ki fer twa pa kone ki pe pase la, sa ki kas to wazou, e sa, inshallah, apre sa nou kontign li. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.